Citation philosophique sur l'amour. L'amour est un sujet hautement philosophique. Il se distingue de l'amitié et désigne généralement une relation intime, qu'elle soit physique ou intellectuelle, entre deux êtres ou entre l'homme et Dieu chez les penseurs religieux. Chez certains philosophes, notamment les Grecs et les Romains, l'amour est érigé en notion fondamentale de leur pensée. Ainsi Platon fait de l'amour, l'amour de la sagesse. Être amoureux renvoie à la contemplation des idées. Être philosophe, c'est être amoureux. En revanche, l'amour humain, lui, est vu comme une passion du corps condamnable, une mise en esclavage du désir. Plus tard, les romantiques feront de l'amour la plus haute expérience humaine. Chez Rousseau notamment ou Goethe, l'amour permet à l'homme de faire un avec la nature et l'ensemble du cosmos. Chez Kierkegaard, l'amour permet à l'infini des possibles de s'exprimer en l'homme. Au XXe siècle, Sartre fera de l'amour une passion inutile, une vaine tentative pour se faire Dieu. Être amoureux selon Sartre, c'est tenter de justifier son existence, son être hors de soi, exister en soi pour soi. Avant lui, Schopenhauer dira de l'amour qu'elle n'est qu'une invention de l'espèce humaine pour justifier la reproduction, une ruse de l'instinct sexuel. Voici donc une sélection de citations sur l'amour, de la philosophie antique à la philosophie contemporaine. Anthologie philosophique de l'amour. Platon et l'amour. Ce qu'on n'a pas, ce qu'on n'est pas, ce dont on manque, voilà les objets de l'amour. Chacun cherche sa moitié. Existe-t-il plaisir plus grand ou plus vif que l'amour physique? Non, pas plus qu'il n'existe plaisir plus déraisonnable. Touché par l'amour, tout homme devient poète. Saint Augustin et l'amour. Personne ne vit sans aimer. Je n'aimais pas, j'étais amoureux de l'amour. La mesure de l'amour, c'est d'aimer sans mesure. Shakespeare et l'amour. On peut faire beaucoup avec la haine, mais encore plus avec l'amour. Ce que l'amour peut faire, l'amour ose le tenter. L'amour ne voit pas avec les yeux, mais avec l'âme. L'amour contient tout juste ce qu'il faut pour l'éteindre. De même que tout est mortel dans la nature, de même toute nature atteinte d'amour est mortellement atteinte de folie. La bruyère et l'amour. L'on n'aime bien qu'une seule fois, c'est la première, les amours qui suivent sont moins involontaires. L'amour commence par l'amour, et l'on ne saurait passer de la plus forte amitié qu'à un amour faible. L'amour et l'amitié s'excluent l'un à l'autre. Le commencement et le déclin de l'amour se font sentir par l'embarras où l'on est de se trouver seul. L'amour qui naît subitement est le plus long à guérir. Les amours meurent par le dégoût, et l'oubli les enterre. Les femmes vont plus loin en amour que la plupart des hommes, mais les hommes l'emportent sur elles en amitié. De La Rochefoucauld et l'amour. Il n'y a qu'une sorte d'amour, mais il y a 1000 différentes copies. Il y a des gens si remplis d'eux-mêmes que, lorsqu'ils sont amoureux, ils trouvent moyen d'être occupés de leur passion sans l'être de la personne qu'ils aiment. N'aimer guère en amour est la meilleure façon d'être aimé. Nietzsche et l'amour. Moins des femmes peuvent très bien lier amitié avec un homme, mais pour la maintenir, il y faut peut-être le concours d'une légère antipathie physique. Moins dans la vengeance et dans l'amour, la femme est plus barbare. Où n'entre en jeu ni amour ni haine, la femme n'est qu'une médiocre actrice. Ce qu'on fait par amour s'accomplit toujours par-delà le bien et le mal. N'aimer qu'un seul est barbarie, car c'est au détriment de tous les autres. Fût-ce l'amour de Dieu? Dans la plupart des amours, il y en a un qui joue et l'autre qui est joué. Cupidon est avant tout un petit régisseur de théâtre. On ne fonde pas le mariage sur l'amour, on le fonde sur l'instinct de l'espèce, sur l'instinct de propriété, la femme et les enfants étant des propriétés, sur l'instinct de la domination qui sans cesse s'organise dans la famille en petite souveraineté.